Grato honor di por entrega e Lightspeed Red Cap Audio System na 10 diferente scol aki na Aruba. Quota a bin ta trahando añanan conhuntamente cu FEPO. Atraves di Quota, FEPO ta haya tur aña un bunita donacion. Y asina nos ta yuda tur persona cu problema di oido. Y hoy dia, no solamente oido, manera nos por FEPO. Semper ora boso pasa, boso ta FEPO. Awor tin un H. E H ta di habla. Na unda cu nos ta haya e circunstancia na scol di habla cu nos muchanan. 10 scol ta bay haya na Lightspeed y mi ta kere un proyecto sumamente bunita na unda cu e maestronan di scol no mester papia ni duro mas. Cu djis un solamente hallo, proyecto sumamente bunita cu dos scol aki na Aruba, nos tin caba pa 4 aña. Nos a presenta na gobierno, pero Quota a sigui cu e bunita proyecto aki nan. Anto, cu 10 scol tambe tin awe tardi.